lagi sama Naisha. Nah, tahu nggak ini teman-teman apa nih? Ini adalah Pop-It Among Us Jumbo. Wah, ini dia teman-teman. Gede banget ya Among Us-nya. Lubangannya banyak sekali. Banyak sekali. Wow. Warnanya ada apa Kak paling bawah? Ada ungu, Terus? ada biru, ada hijau, ada kuning, ada oranye, ada merah. Wah, rainbow ya warnanya. Cantik teman-teman. Dan ini bisa diginiin. Oh, itu dia ikannya teman-teman. Bunyi kan teman-teman. Nah, kan kembalikan dia. Oke, sekarang kita mainin yuk. Ya. Wah. Naisha pintar mainnya teman-teman. Tinggalan. Gak apa-apa, ketinggalan satu. Dah habis. Ada yang ketinggalan teman-teman. Habis. Oke, sekarang kita balikin. Baliknya. Hmm, Baliknya. baliknya enak sekali kan. Lembut kali yang baliknya teman-teman. Lembut. Iya. Kak Naisha senang mainnya teman-teman tuh. Kalau yang dibaliknya ini dia nggak bunyi krek-krek kali ya kan Kak, cuman dia lembut. Ini bolong teman. Hari. Naisha Pop-It-nya ada juga yang lain ya teman-teman. Ketinggalan nih kan. Ada es krim ya kan Kak. Banyak Pop-It Indonesia. Ada gambar bulat, apel, kupu-kupu, ikan. Pokoknya banyak deh. Banyak deh. Ini mainnya tekan-tekan gitu aja ya teman-teman, tapi seru loh. Iya, nggak bosan. Nggak bosan ya kan Kak. Ini dia hampir segede keramik deh teman-teman. Ada lagi segede keramik. Iya. Kalau di Medan ini sebesar ini harganya ini kemarin 140. Beda-beda tiap daerah ya harganya. Habis. Wah, udah selesai teman-teman. Angkat Kak. Kak Naisha ngangkatnya sampai kebesaran teman-teman tuh, sampai ketutup mukanya. Gede banget ya. Udah kayak manusia aja nih. Udah kayak manusia, kayak boneka ya kan. Oke. Ini dia Pop-It-nya. Oke, sampai jumpa di video berikutnya teman-teman. Bye bye. Bye bye. Wah, jumbo.